Khristu sungah hong it thuzui nu le pa u le naute, tuni biakpiakna kum sungah Mangte in ah Epiphany ci-in ah Pasian hong kilahna pawi i pawlpi in ah hong bawlsak hi. Hih Epiphany cih pen theihsakkhiatna, hong kilahna ci leng man zaw hi. Ahi zongin ah a tomin ah en mipil thumte pawi i ci hi. Gupkhiatna in leitung bup mi khempeuhte a ding hi cih phawkna in tuni i pawlpi in ah hong bawlsak hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 1 a neu 14na sungah thu in mihing hong suak a, eite lakah a om hi. Pasian in ah ei mihingte hong hotkhiat nadingin ah a nam tuamtuam in ah eite kiangah hong kilak hi. Hong kilangkhia hi. Ahih leh mipil thumte in naungek Jesu hong pai-in kham, lawban le mira paknamtuite tawh kamsangpa Isaiah gen mah bangin hong bia uh hi. Tua manin ah Isaiah Lai Siangtho lian 60 a neu 6na sungah a genkholhna ah, amaute in kham le paknamtui hong paipih ding uh a, Topa phatna a tangko ding uh hi. Tuni Honpa Gumpa pen hih mipil thumte tungtawnin ah ei leitung mi khempeuh kiangah hong kilakkhiat ni ahi hi. Ahih leh hih mipil thumte i cih in ah leitung bup minam tuamtuam le gam tuamtuamte tang hi in ah, a nuntakna sung uah Pasian a it ngiat a, Pasian a bia nuam ngiat mite ahi uh hi. Bang hiam cih leh, naungek Jesu a muh theih nadingun ah gamlapi pek panin ah gentheih haksatna thuakin, khuavot meikai daitui nuai-ah a neihsa a lamsate uh sit loin, a pilnate uh sit loin, kisial het loin, kiniamkhiatna tawh Messiah a itna hang uh, Messiah a biaknopna hang uh tawh a lamdang aksi in amaute lamlakin ah hong paina mi siangtho Bernard in na gen ngei khin hi. Ahih leh hih mipil thumte ahi, hih a min zong Caspar, Melchior le Balthasar te in ah amaute i Pasian thu a lunggulh luatna le Pasian a itna hangin ah kiniamkhiatna, kipiakkhiatna tawh leitung mite tungah Messiah Gumpa mi khempeuh theih dingin ah hong tangko khia uh hi. Tua leh tuni eite Messiah Honpa koici bangin ah i zong a i bia hiam cih tawmkhat kikum ni. Mipil thumte in ah Messiah pen bangci bangin ah amau hong mukhia uh hiam? Messiah hong pai ta hi cihna aksipi pen mi khempeuh in ah mu lo uh a, nisuahna gam pan mipil thumte in ah hong mu sese uh hi. Tua hun laitakin ah Judea gam a uk Herod kumpipa in ah bang hangin ah mu lo hiam? Ama gam sungah thupiang aman thei lo hi. Aman Messiah zong mu kha lo hi. Ahi hangin ah hih mipil thumte in ah amah pen va mu kha in ah va bia kha ngiat uh hi. Tuate in ah eite bang lak hiam cih leh, aana deih luatna, huaihamna, kiletsakna, sum le pai neih le lam deih luatna, leitung deihgawhnate in ah hih kumpipa i kha mit tawsak in ah Honpa Gumpa pen mu kha lo bek tham lo in ah a kim a pam teng pen tua kumpipa in ah susia gawp zaw lai hi. Tuni nang le kei tuni i kisittel ding in ah thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Honpa Gumpa pen leitung vante tawh zon ding na hi lo hi. Neih le lam tawh zon ding na hi masa lo hi. Aana tawh zon ding na hi masa lo hi. Bangci bangin ah Honpa Gumpa zong ding i hiam cih leh, eite mipil thumte in ah aksi lamlak a, amau i mai-ah aksi in lamlak in ah Honpa Gumpa a muh bangin ah eite zong tuni ei lam hong lak ding pen Kha Siangtho le Pasian kammalte tawh i zong ding a, ama i nu ahi Maria tawh kipawl in ah tuni zongin i bia ding hi. Tua pen mi siangtho Bonaventure in zong hong gen khin hi. Bang hiam cih leh, leitungah mihing in ah i pianna, i pian tak ciangin ah nu panin ah a kipiang hi. Nu le pa kinei hi. Pasian in leitung mihingte hong hotkhiat nadingin ah leitungah mihing suahna hong la se loin, a mai vangliatna tawh hong kumsuk leh zong a kingah hi. Ahi hangin ah mihing suahna hong la in ah Maria sung panin ah hong suahna in ah bang hiam cih leh, kha thu ah nu le pa eite in a nei i hihna kician tak kitel takin ah hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah eite pen kha thu ah zong nu a neite hi a, i hampha mahmah hi. Ahih leh Honpa Gumpa pen mipil thumte in ah kham, lawban le paknamtuite tawh hong bia uh hi. Nang le kei in leh bang tawh i bia diam? Pasian in ah bang tawh biak ding hong deih hiam? Kham tawh, paknamtui tawh, neih le lam tawh biak ding, hauhnate tawh biak ding Pasian in hong ngen hethet lo hi. Ahi zongin ah hih kham tangin ah itna, lawban tangin ah thungetna, hih mira paknamtuite tangin ah Calvary mual tungah Topa hong piak Missa biakpiaknate tawh i biak ding Topa nang le kei tunin hong deih hi. Pasian in i neih zawh loh, i lam zawh loh nate tawh amah biak dingin ah hong ngen hi peuhmah lo in ah, ei i sep theih, ei i zuih zawh nate tawh biak dingin ah Pasian in hih leitungah hong kumsuk ngiat in ah sihna hong thuak hi liang hi. Ahih leh mipil thumte in Messiah Honpa Gumpa mu in ah hong bia uh hi. Ahi hangin ah a ciah tak uh ciangin ah Herod kumpipa kiangah kihilh nawn lo in ah lamdang tawh hong ciah uh hi, cih tuni Lai Siangtho sungah i za hi. Amau i a mang sung uah Pasian in ah hilh hi ci hi. Tua leh tuni eite nuntak zia, kum lui hong bei hi ta hi, 2020 hong bei ta hi. Kum lui hun sungah a hoih lohnate tawh i nuntaknate tuni paikhia in kum thak tawh nuntakna thak tawh i nuntak ding tuni lam hong hilh hi gige hi. Tua ahih manin ah tua banga kum lui hunte nusia, Pasian i deihna tawh, Pasian i kammalte tawh i nuntak tak ciangin ah leitungah i nuntakna pen nopsakna, kilemna tawh a nungtate i hi ta ding hi. Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 14na sungah, leitungah thudik lungsim hoih mite tung nopsakna, kilemna om ta hen ci hi. Tua leh tuni kong it thuzui u le nau, nu le pate, 2020 sung pen gentheih haksatna tampi tak i thuak hi. A diakdiakin Covid hangin ah biakinnte zong kipai thei lo hi. Nidang hun lai-in ah biakinn hong pai un, biakinn hong kikhawm un ci-in ah, hih Covid hun sungin ah hong pai kei un, online panin ah na kingai un cih hun hong tung hi mawk hi. Tua bek tham lo-in ah i nuntakna mahmah zong haksa hi. Nasepte hong tawm in ah, sum le pai zonnate ah zong hong haksa mahmah hi. Ahih leh hih hun sungin ah Pasian koici bangin ah zong a, koici bangin ah Pasian bia ding i hi hiam? Mipil thumte in ah Honpa Messiah hong zong in ah hong biakna uh ah lam hoih, lam pha, lam nuam tawn hilhial in ah vanleng tawh hong leng hi peuhmah lo in ah gentheih haksatna thuak in ah Honpa Gumpa hong zong uh hi. Hih COVID-19 sung diakdiak in ah eite hih Honpa Gumpa koici bangin ah mipil thumte etteh in ah zong ding i hiam cih tuni hih Topa hong kilahna pawi ni in ah eite hong phawksak phadiak hi. I leitung nuntakna haksatna tuamtuamte kilakah, gentheih haksatnate kilakah khantohna pen hong nasia mahmah a, tuhun ciangin ah online media tuamtuamte ah tampi tak Pasian kizong nawn lo in ah lungnopna tampi tak kizong in ah hih internet sungah tampi tak pen a hoih tawh a sia tawh tampi tak om hi. Tuate in ah hih Pasian Honpa Messiah i biak nading, Honpa Messiah i kimuh nadingah lam hong khak eite a dingin ah gentheihna khat zong tawh a kibang hi. Tuate mipil thumte in ah gentheih haksatna thuak in ah Honpa Gumpa a zon mah bangin ah tuni tua hih media tung pan ahi zongin ah leitung hih i nuntakna i haksatnate tuate pen kiniamkhiat takin ah Pasian kammalte tawh nungta in Honpa Messiah i zon kul hi. Pasian kammalte tawh kha tha i lak kul hi. Bang hang hiam cih leh biakinn kipai thei lo hi. Kha tha la bek tham lo in ah hih i sim Pasian kammalte pen i zuih kul hi. I zuih kei a leh i sim kammalte in ah, Pasian kammalte in ah a deihna om lo hi. Tua ahih manin ah Jakob Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh upna le gamtatna a paikhawm kei a leh tua gupna pen, upna pen a si hi a cih mah bangin ah tuni eite haksatna kawmkal sung pan ah mipil thumte in ah Honpa Gumpa Messiah a zong, va zong ngiat in ah a biak mah bangin ah eite in zong i haksatnate Pasian i deihna tawh a kituakin Pasian kammalte simin, Pasian kammalte zui-in i nuntakna tawh i biak Pa Pasian Honpa Gumpa a zong in ah mu a, a bia zo i hih nang hanciam ciat ni.